Леле! Мрк! Опа, бате! Ima davno potrošeno, što zaradim i još mnogo više. Kupujem do zore, kako sam krenuo, loše mi se piše. Kupujem do zore, kako sam krenuo. Де сте, момчетија, кво правите? Ај с тебе, дебели, а? Куде се, кво стрил то на главу, ево те? Јебем ли ја деден окрас ти бе неам кво да носим другове, ружно изгледам. Права си би шумска лепотица. Гледа овие. Човече, кво сте прил бе то на главу? Леле! Глед кав си ружен, човече. Доđi, dedi, bre. Дјавајто сиша. Ани ме бе, као окраси ме часове, мајки му го набиjem, бе, нема пари за кошику, гледа се као лупи на... Šta? Zašto? Šta mene, bre, boli kurac što si ti tako ošišao? Ушиш се код другог, бе, ебак. Јебати будал. Кво? Кво ме правите, курајбери? Маму вам јебем, педери едни. Кво бе причаш бе тоа бе, мртаво бе, нормално ли си без нас да се качиш бе, а иначе кво ще направим бе, главу че ти разбием бе. Добре, там. Šta čujem, dirali ste mog ćoleta, znate li vi ko sam ja? Kralj Nove Male. Rilovac je najbolji. Rogot je najbolji. To! Munem, bravo, pičke glupe. Периловаc преразбија. Rogot razbija. Периловаc е најчи. Berilovac je najbolji. Рогот е најчи. Кој дебили ево. Да ебачу пичку материну срањ. Чуш бе ти? Видим да си пришол меѓутоа, ти може се тоа не приметиш. Али ја могу се овде да правим, могу да ти запалим со све тие твои цивења. А? Помислиш ти? Са. Лаучки A može mi te za kurac uvadiš? Iako ще да čujem da si viral baš tu mi ako mi pošalje SMS, pa ima da dojem Zaperi cijel čop se. od ciganje. Sve. Čuj si me be. Ti si debil be. Ajde mršu kurac, me mamu ti jebe.